Haino hai lamsogo khapangni takhuk tei bukhuksongno. Chwng town Agartala hai bazar rogo chini Tiprasa rokno mwkhwtwng phalma nugwi chini Miss Biba Jamatia belai kheno chini Tiprasa rokno khairokjakha tei o muya rok bo jagani phai aswk bormura aswk kotor kotorni tubui phai phaima nugwi bo belai kheno bwkha khamjakha. Bo saka haini borok je dam sao amswk kheno paidi hinwi saka. Lekchumni rogo yang yung rogo chini borokni mwkhwtwngno kwlai manthogo, kwlai manthogo. Motha 30 taka rok hinwi sajak hwnkhe se baksa baksa 20 taka rwnai, 10 taka rwnai, kwlai khe naitugo. Please borok jeswk sa amswk kheno paidi, tangwi hinkhe bolongo ongkhorwi mwkhwtwng naitugwi bono mothasa karina je bwswk kosto, niji nongkhorwi kholna hwnkhe se sai mano. Swrapsa muya, muya kaisa kainwi kholwi phaiman se bwswk khe kosto wngkha. Bolongni kholman mwkhwtwng rokno kwlai khe ta paidi, borok jeswk sa amswk kheno rwdi. Belai kheno kosto hai se, o hapung hatai ongkhorwi kaui bah kholwini aro phaisa supungnani belai kheno kosto.